Allah, Zatullah. Sayyidina kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena ureueng geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Rasulullah beungéh takheun Saidina, geuklik, tapi Tuhan geukheun. Rasulullah, bèk kapeurayeuk lôn, bèk kapeurayeuk lôn, malée that lôn ngon Allah. Nyan dimat jih, nyan dimat. Tapi Allah beungéh keuhan takheun Saidina keu Nabi. Sabab nyang kheun Allah, nyang klik Muhammad. Bèk kakheun keu lôn, bèk kakheun lôn Saidina, lôn hana hak rayeuk that Allah. Tapi beungéh Allah han takheun Saidina keu Muhammad. Maka seunang Allah tapeu Saidina keu Nabi mak. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet kitab fiqah rot lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe meuhana tabeuet kitab tasawuf rot tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet meuhana tabeuet ileumèe mantek ék-ék ka tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka lam nanggroe Aceh geuboh nan tuha peuet. Hana nanggroe laén na tuha peuet di Aceh. Ha, tapiléh tuha peuet 12 droe pakon na takheun tuha 12. Tapiléh tuha peuet 10 droe pakon na takheun tuha 10 pakon takheun tuha peuet. Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata tuha empat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan tuha peuet. Nyang keujeuet mak nanggroe Aceh nyoe na mak lhèe droe po. Adék-adék lôn, aneuk-aneuk lôn, nanggroe Aceh nyoe beukateupeue lé awak kah lhèe droe po nanggroe. Meuleusét daripada ureueng lhèe nyan keumah ma teuma lumpah tapeugah jeuet. Beurangkapeue peureté tapeugah teuntang Aceh nyang maséng. Lhèe droe po nanggroe Aceh nyoe. Nyang peurtama Tuanku Sultan. Nyang keulhèe Teungku Raja Amphon atau Ulèe Balang nyang geubeuntuk lé ureueng jameun lé ulama. Teungku Raja. Nyang keulhèe Teungku nyan lhèe droe po nanggroe Aceh. Lôn ulangi. Nyang peurtama Tuanku nyan po nanggroe Aceh. Sultan. Teumasok lam gampông nyoe, lam gampông nyang induk jih. Nyang keudua, Teungku Amphon atawa Raja. Nyang keulhèe, Teungku nyan peunutôh. Man Teungku ka ulama? Ulama. Nyang ulama lam nanggroe Aceh nyan Abah, Abon, Abana, Abati, Abu, Abi, Ayah, Ba, Tu, nyan ulama. Lé ulama nyan ramé-ramé geupiléh ureueng teuhoreumat sidroe nyang jeuet keu raja geuboh nan Teungku. Peunutôh bak Teungku nyan. Beudôh that carông tanyoe ureueng GAM nyoe tapeugah peujuangan, meuhana tameungon ulama Aceh hana maséh nyan. Ka lheueh geuamanah lé nèk jameun nyang bak nyan pépé jameun, tanyoe bangai. Teungoh neuman pépé jameun, geupeudong ureueng ileuen. Geuboh nan pépé, geupeusoe jaroe meunan, geupeusoe jaroe beutôi keu jaroe nyan, cit kheun nyan. Camci bibit peumilu peumilet tampôk imeusu leubu japet, soe na teuingat? Na teuingat, na? Nyan pépé tom, geuhon that makna, mak. Teuma tanyoe bangai hana tatanyong barô pike keu gura-gura nyan geuhon that makna. Camci bibit peumilu peumilet, kana ta, ta dua boh titik geuboh nan peumilet. Padahai peumilu pemilihan umum. Ha, baroesa. Ha, pemilu, pemilihan, pemilu, pemilihan umum. Pemilu, pemilihan keuheun, geupeusulét bèk dipeuliek kafé. Ha, pemilihan umum. Tampôk di musu. Tampôk hanya ureueng rayeuk. Presiden tampôk, menteri tampôk, gubernur tampôk, bupati tampôk, camat tampôk, mukim tampôk, geuchik tampôk, kadus tampôk, tampôk di musu. Ureueng rayeuk nyang jeuet peugah haba watèe baroesa siat. Meunyoe ureueng rayeuk nyoe geuseungab, maté ureueng meukeubah. Watèe konflik Aceh baroesa, ureueng rayeuk geuseungab. Hana peugah haba sapeue meukeubah, maté Aceh kana tampôk hana musu. Tampôk di musu. Leubu japet, geutanyoe jak éh, darurat militer. Até nyan hana jadi pos 10 malam. Nyan darurat militer, geupeurunoe bak namiet kana seujarah jameun. Na saboh teuk kukheun lom ikeue droe, nyang keuneulheueh neukheun di droe lôn hana kujeuet kheun. Geukheun ureueng jameun mungken, keuchik tinggai geusang, Teungku Imum tinggai geusang. Na sidroe ureueng geuikat keubeue lam lampôh soe. Ié tan soe bri, naleueng tan soe kok. Óh ban putôh tabloe idong geusambong, nyan hana peue teuh kheun. Soe teuh kheun? Nyan ureuëng peujuangan hai nyan. Na sidroe ureuëng geuikat keubeuet lam lampôh 1, ureuëng GAM baroesa ék ulée nyang lam lampôh 1. Ié tan soe bri, naleueng tan soe kok, taintat makanan keudeh keu rumah ma teuh. Óh ban putôh tabloe idong hana hubungan mak ngon aneuk. Meunyoe aneuk diwoe keunoe gampông neuk, bék kawoe-woe meutuah malam baroe, boleh jak teuntra dikeureubeuk huköm meutuah, ngon soe kawoe-woe seulamat ka meutuah. Bék kapeugah-peugah sapat lôn mak kah aneuk beubeurangkat neuk meutuah. Nyan putôh tabloe idong mak. Bék tasambong ngon bulée hom. Memang bangsat haba nyang kana beungéh geutat-that maka geukheun ata bangsat. Nyan beugeuteupeue trok keunan. Nyang keujeuet mak Aceh nyoe hana bangai geubri lé Allah Subhanahu. Beujeuet sejarah. Inoe geutanyoe mak tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah bék gadôh sejarah di Aceh mi dan ayah bék gadôh sejarah. Bék lé takheun tapeuhareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati keulebihan-keulebihan ulama Aceh. Nyoe jinoe neukalon mak Aceh jinoe siat, óh takalon rata-rata meunasah, lôn tuan langkah, aneuk muda-muda hana lé deungoe dakwah. Hana lé. Hana peue neujak bloe lé uroe jih peugöt podium, sibok peugöt podium nyang keu nyoe, nyang keu jih watée malam lam warong kupi deungoe dakwah. Babah kafe-kafe keudroe ngon HP. Malah jinoe serba salah. Kadang-kadang nyang beutôi dianggap padahai nyan salah, nyang salah padahai nyan beutôi. Deuh that-that contoh bak tabaca koran Serambi. Ban tabaca koran Serambi takalon seorang kakek diperkosa seorang gadis. Na sidroe ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih. Ureuëng tuha nyan 72 thon ka umu, geumeuzina ngon aneuk gadih 15 thon bak koran Serambi. Ban takalon nyoe donya karab kiamat, ureuëng tuha ka geumeuzina, takalon 70 thon umu mantong geumeuzina, apa ka ploh nyoe ka keuneuk kiamat donya, geumeuzina ngon aneuk gadih umu 15 thon. Geuhon bacut, geuhon bacut, jih pukui, hék that ban peurek suara. Ilôn lôn rasa na mak, ureuëng tuha meuzina kana umu 70 thon hana that brat, hana that brat. Pakon hana that brat? Saban lagée ureuëng mumu salah watée. Ureuëng mumu salah watée geulabeh jih padé. Geupeureuh-reuh langai lantoh, geupeureuh-reuh langai lantoh. Adak di mata langai hantoh tamong lam tanoh. Meucureh ateueh bak naleueng mantong meunan. Keuneuk teuntée jén padé. Adak ujeuen padé rhot sigoe meureue-meureue ujeuen saboh tem, hana rata lam bak padé. Hana rata. Nyang meukeusud lôn keuneuk peugah ilôn hana yo keu ureuëng tuha meuzina umu 70 thon. Kana keunang-keunangan geujaweueb bak Allah di gobnyan. Keunang-keunangan kana geujaweueb bak Allah keuneuk lheueh meuzina. Nyang yo lôn jinoe dari SMP phon meuzina. SMA jimeuzina, sampai kuliah jimeuzina. Peureulée thon teuh awak-awak kah nyoe ka meuzina teuh meuwakée nyoe. Nyan nyang yo teuh. Hana yo teuh Tuhan meunan usaha ka keumah teuh jaweueb bak Allah. Nyan pih tapike. Maka kadang-kadang nyang beutôi padahai nyan kon, nyang kon padahai nyan beutôi mi dan laén. Nyoe tapike saat jinoe. Leubeh-leubeh lom jinoe mak neukalon pemuda-pemuda jinoe, subhanallah. Lagée lam kota-kota Banda Aceh jinoe mak, bak buet nyang hina bangga ureuëng chik jih. Na ureuëng inong ngon ureuëng agam kadang-kadang watée trok aneuk muda u rumoh jak cok aneuk gadis geujak mé-mé jak peumaén teukhém-khém mak ngon ayah. Geuduek mak batraih rumoh ngon ayah. Malam minggu ka trok aneuk muda jak jeumpot aneuk gadis nyan nikah galom tunangan galom. Geuduek i luwa mak ngon ayah ka teuhieng lé kaméng jih meunrén mak ngon ayah. Bantu aneuk muda silakan masuk nak sinoe dah tadi menunggu kamu masuk aja ke dalam. Bukon pungo mak. Ka geuteupeue dalam kamba dalam rumoh pat manok panggang keupeue jak seumpom minyeuk. Di dalam manok panggang keupeue jak seumpom minyeuk di dalam. Masuk aja nak. Sijeuem leubeh aneuk gadih gobnyan diduek dipeugah abang aneuk muda dua di dalam. Ramah tamah, aneuk ramah tamah dong. Ibeudôh tibek luwa poh 10 malam. Bu, kami jalan-jalan sebentar ke rumah. Bu, kami jalan-jalan sebentar ya. Silakan nak, jangan terlambat pulang nak ya. Ibeudôh aneuk gadih icok imé lé aneuk muda. Poh 2 malam baru dipuwoe keunoe rumoh. Mak ka geuduek ngon ayah batat, pakon neuk teulat that kawoe. Mak, lôn lakée meu'ah mak, na eksiden bacut mak bunoe ideh lôn nga. Peue eksiden? Penembakan, tembakan antara Kapolsek Dong ngon perampok Medan mak. Brat that-that dam dum udé mak kawan meuho tajok rot Bang Man meunoe. Oko meudoa seulamat ka mudah-mudahan. Ikah ho lheueh nyan, ilôn ka na su udé hana bla-bla mak peunembak ilôn nyan. Bang Man geupakat jak crôb lôn lam bak seukée. Tamong lam bak seukée kamoe crôb Bang Man na sijeuem crôb sinan. Oko ka teumeu crôb meudoa. Lôn teumeu nyang teumeu crôb, hana crôb lôn hana lé mak. Oko mudah-mudahan nyang meudoa seulamat ka. Teumeu crôb lam bak seukée sijeuem hana su udé. Geutanyong lé yah, na nyang keunong sidroe ayah tuwöh keunong dena nyang keujih, nyang keujih, nyang keujih. Bang keuneuk beungéh yah, peuteungoh bèk lé kajak. Yah, Bang Man na geubloe peukeuh, na geubloe apam pidie keudroe lam pusaka bunoe di Bang Man keudroe. Oh, peue nyan duek deungon susah jimeubloe apam keu lôn. Ka kiyai ladée ngon apam, apam pada banyak ka rumoh keu lôn. Nyang dum-dum jinoe, nyang keujih jinoe, kadang-kadang tapeugah memperingati meunyoe soe deungoe hana lé kadang-kadang. Nyan cit gara-gara HP-HP paléh jinoe keu gata. Maka mudah-mudahan jinoe tapeugah memperingati Maulid nyoe beumanfaat keu Allah Subhanahu wa Taala. Di Aceh kaya deukeue tapeuhareuem memperingati Maulid, tatamah sesuatu memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh, kelebihan ulama Aceh. Tacok sidroe Teungku Chik Waido lam pusaka. Abu Chik Waido lam pusaka na katuli nyan nyang boh nan Blang Pidie, Teungku Chik Waido lam pusaka. Nyang boh nan Blang Pidie. Nyang peuislam Raja Batak Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langét Lôn Putu Pidie Jaya. Walaupun kitab lapan nyang jiteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak dapé kitab lapan. Meutuléh bak dapé kitab lapan, "Alhamdulillah, sekalian puji Allah Rabbi, Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wa ala selawat meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wa sepatah dagang yang hina." Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putu Pidie Jaya. Nyang karang kitab Akhbarul Karim Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé nyan lahé di Sanggô Pidie. Lahé di Sanggô Pidie. Ayah Abu Hasan Krueng Kalé di Simpang Peuet Meudu saboh gampông ngon Teungku Chik Panté Geulima. Abu Hasan Krueng Kalé nyan Syekh Tujoh. Pakon guna Syekh Tujoh, ban saboh nèk geuh Syekh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah nyan Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas Teungku Syekh Haji Abdul Rahman Teungku Jam Laboh Tua Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman aneuk Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah aneuk Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Mekah, Syekh Tujoh. Nyan rot yah. Rot mi geuh dimé dingkeue iléh dari Mekah keunoe dan laôt teungoh keunoe Pidie. I mata geutanyoe iléh, i mata geutanyoe kon iléh. Nyan rot mak geuh nyan, Abu Hasan Krueng Kalé, Syekh Tujoh. Nyang cipta kantô MUI di Jakarta, Abu Abdullah Ujong Rimba. Ureueng Aceh. Nyang cipta teudong MUI Jakarta, buet Abu Abdullah Ujong Rimba. Nyang cipta nama TNI di Indonesia, Bapak Syaman, Bapak Syamaun Gahru Teupin Raya. Pakon geunan Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan ma Harun Raya, geubunan Pak Syamaun Gahru. Pak Nova Irwansyah Gubernur Barosa, kon ureueng Gayo. Ayah Pak Nova, Nova Irwansyah bin Manyor Haji Nurdin Sufi, kali kelahiran zaman Beureunon, ikeue Meuseujid Abu Beureueh, inan yah. Tugaih di Takengon, teuntra, pangkat manyor. Pensiun manyor geumeukawen inong Padang, lahé Pak Nova. Lahé Pak Nova. Kuburan ayah Pak Nova ngon mak Pak Nova saboh gampông ngon Pak Ali Hasyimi, Sutui Banda Aceh. Maka Pak Nova bèk kapike-pike ureueng Gayo, tulen Aceh. Kelahiran ayah zaman Beureunon. Nyan sejarah nyang paleng ringan lôn keuneuk peugah. Nyang jeuet peulom sejarah-sejarah laén le that-that tuwoe teuka. Di nèk uroe jameun hemat watèe geuhayôn aneuk uroe jih. 7 thon geuhayôn aneuk geuh, hana tuwoe keu sejarah. Geulantoe geupeuingat, lagèe nèk meuntok bak lôn tuan, geucok-geucok geupeuingat hayôn, peuingat hayôn. Kiban meuhayôn. Aneuk Nabi ulôn na tujoh droe, beuda teusoe wahé Tuhan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong ulôn Ummi Kalsum, Cuma keunam Tuan Fatimah, keudroe inong aneuk dua droe agam. Bak mak nyang phon Tuan Khadijah, nyang keutujôh aneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujôh droe aneuk Nabi. Wajéb turi wahé taulan, soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan nèk buntok balong bak ayôn aneuk. Di nèk Maryam balong bak ayôn teucok, di nèk buntok bak ayôn teucok, di nèk Maryam bak ayôn teucok, tujôh phôn bak ayôn aneuk teucok, mak nyan sabe-sabe geukheun tiep beungoh bak ayôn aneuk ngon rukon 13. Rukon 13. Inoe hana muphom lé ni mak inoe rukon 13. Faedah nyan na jroh that badan Tuhan neubri, kubu dua ngon faedah tateukeubri. Faedah dan kubu tatrang meujeureulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyat jeuet tajaweueb malaikat, tahiyat akhé Tuhan neubri kan ranjoe that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, di seulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teurtib dua menghadap deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyang keu-13 geubri faedah di dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan nèk geutanyoe jameun hai mak geuhayôn teucok, geutujôh thon nyan geukheun. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na, aneuk ureueng Aceh jameun 7 thon di hayôn, ka jitusoe aneuk Nabi padub droe soe-soe nan jitusoe, gohlom taintat jak beuet bak dayah. Watèe taintat jak beuet bak dayah, aneuk Nabi tujoh droe ka jitusoe nan, alif ba ta sa sampoe Fatihah ka geupeubuet lima i rumoh. Barô taintat bak dayah aneuk ureueng jameun. Beda that-that. Aneuk ureueng jinoe hai mak, bèk lé takheun jitusoe nan aneuk Nabi, meunan hana lé nan-nan ureueng lagèe nan aneuk Nabi, hana lé. Nyang malam nyoe lôn keuneuk peugah dotre siat. Nah, oh na, na thèe teujak lôn. Soe na lam gampông nyoe, mak? Ha, nyang bak gampông geutanyoe. Aneuk inong-inong nyang ka keulaih SD nyang nan Hindun ngon Zainab. Cit tatanyong bak Pak Geuchik geujok hadiah sandreueng. 200 apa? Ataupun Salamah geujok cit meunyoe na. Nah, hana barang. Hana barang lé. Ataupun meunyoe hana aneuk inong, hana beupeue cit aneuk agam geujok. Soe na nan aneuk agam lam gampông nyoe teuka keulaih SD nyang nan Hasyim ngon Kasim. Nah, nyan 400 sidroe droe. Hana barang. Malah kadang-kadang jinoe lagèe lam kota-kota hamil pertama bang perasaan lôn sinyak lam kandungan agam, bak pakri tateupeue. Biasa lôn watèe hamil kuhantom bingkeng, kubang lawét nyoe neukalon teupeue droe meubreueng-breueng di mata, hana kuteukon, sakét até keudroe keudroe, peue. Até meulikot droe ka teuingat ku. Mungken sang sinyak agam, bang, lôn lakèe meu'ah beudosa, sang sinyak agam. Meukiban cara meunyoe sinyak agam teukeudi beutôi sinyak tanyoe agam na bang agam, watèe lahé jih neuboh nan, beurôh nan droeneuh bacut ngon nan lôn. Kiban cara geuboh nan lôn ngon nan gata, nan droeneuh bang kon Umar, nan lôn Ramulah, neuboh ju Uram. Hai Umar Ramulah. Padahai Uram meutrok teuh. Nabi na peugah apabila lahé aneuk, Nabi na peugah wajéb ayah na lhèe peukara mak. Peurtama phon nama beuceudah bak ié meutuah, mantong meuhôi beujeuet keu doa, teupeue nan aneuk beugöt-göt lagèe nan moto Damri teupeue nan aneuk, Damri keu moto. Nah. Teuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Teuma nyang keulhèe tajak u nyang meununtut bak ulama, nyan hak ayah. Mai kamoe ureueng inong teupeue hana peue-peue ureueng inong jeuet boh nan aneuk asai beugöt-göt taboh nan aneuk, beulagèe nan aneuk Nabi mah. Ha, jinoe meunan hana lé nan lagèe nan aneuk Nabi, nyan cukôp tasesalkan mi dan ayah hadirin berbahagia.